fa 2 semaines zay taminay taty rano naty. Bon izy mba isan'andro fa matetiky misy quartier fa mijaly fa mahazo rano fa noho nandehanany nandalovany cyclone Eliakim de nisy bolongam-bady zay latsaka tagnatin'ny bassin Jirama de tsy rano diego. Ndraikindraiky zegny zo hitan'ny sasany hoe le tsy fisian'ny rano tsisy rano dika zegny tsy migiaka forony fa grave zo essayer digner baka. Raha ohatra agnaty 2 semaines zegny anao miseka amin'ny rano kapoaka araiky anao mandoky amin'ny rano sotro araiky karakory 10 kilo. Da koa zegny fahitany Manafla zegny le tsy fisian'ny rano amin'ny tanàna zegny. Kasafolagna Manafla, ino problème Manafla? Tena kafio Maiky tenda? Maiky. Tsy mahafita volagna? Agnisan'ny vokadratsiny tsy fisian'ny rano amin'ny tanàna zay tsy zay? Ya. Ke asa ataoko tafivolagna zegny raha mise izy koa zegny amezana hely. Ino question raha mise? Koa zay fahitanao le rano matimaty zegny zegny mety volagninao mikasika zegny. Koa tsy fisian'ny rano amin'ny tanànan'ny Diego ty fa hela izy edy nakasoko tenda zato egny tsy tafivolagna feky fa tsy ngiaka 3 andro za hitanao tsisy rano. Ke ino zegny fa za mety hitanao miseho amin'ny quartier agny hoe tokony voagna amin'ny raha mikasika zegny? Raha tokony voagna zegny tokony zavagna tekniky mihitsy ampandeha rano fa koa tsy zegny tsy lasa zegny. Basiagna bassin zegny mba isaka quartier zegny ahafahany vahoaka mantsaka fa tegna tsy tafaboaka koa karaha io. Anao zegny tsy faly zegny tsy fisian'ny rano zegny? Oh tsy faly loatra feky. Ty ndraiky ba. Boa tsara tsy mahafaly anao fa tsy fisian'ny rano, volagna tsara amin'ny caméra tsy faly za. Za tsy faly satria tsy nigiaka zay letry ny moaly. Tsy faly. Fa raha tokony atao tokony alefa marire rano io beka olo jiaby migiaka. Marigny anao ty ndraiky migianao mana fo. Fomba antsika jiaby zegny sofa misy vahiny avy amintsika eto zegny amezagna rano giagna izy amezagna sirop, amezagna boisson, amezagna rano tsotra. Fa izy koa le rano amezanao izy ny tsisy karakory karaha tsy poasy. Anao ty mara fahato. Na koa raha za. Tsika ipantragna karibu. Allo ete sa fa mafana mesa rano ely giagna fa. De vita boka tanga fa raha be ko. Enao andra zay mafana. Mafana mary. Andra mafana. Enao rano tsy de misy loatra koa mitanàna. Zegny. Ya. Nadiniky raha boko le mesa rao vahiny zegny. Karaha ty ty. Io koa zala mila andendeha tenda feky ai. Ino maranonareo ty? Ampihelina akety. Azala. Tiako tsy atao be aminay aty ai. Tsy atao. Zegny e. Tsy afaka pare izy. Tsy mahazo fatelo mesy ty. Fa pare. Izy io mba andeha dokiagna sasana amin'azy. Ya, merci. Enao tsika somary maromaro. Ya merci feky. Rarako ny rano ty. Maty manko ranonareo ty. Fa 2 semaines tsy mandeha rano. Izy io tsitsingna ty hitanao manam-paviany amare tokony mbala mahanto. Ya, koa atao ya. Karibu zala midina an-tragno fa. Diego zay lasa fa insécurité resaka rano mihitsy. Anareo mpitondra rano mitôva agny migalagala magnaraka lagna tandrema tsy hotatrany manafy ty. Ovoa zavanareo boka regny. Asa mihetsika anao. Aminakà misy vola, aminakà misy téléphone zao ke. Za tsy mi téléphone anao, za mila rano. Rano mesa za rano. Rano, fongo malaky aminay. Kira fa lombony volamena izy io. Misy quartier fa mijaly rano fo na misy bolongam-bato zay na tsisy bolongam-bato zay. Misy koa anao boka amin'ny quartier io, agnisan'ny empoko anao fijalian'ny rano. Cliquez j'aime amin'ny image ty ary partager. Ok, magnakatsika amin'ny courant mikasiky courant koa. Empoko j'aime courant maty e. Sa anao tsara empoko.